That portion was brought to you by IPI. Higit sa 6 na dekadang gumagawa ng mga produktong nag-aalaga sa pamilyang Pilipino. That portion was brought to you by Efficacent Oil, your trusted ginhawa for rest and relaxation. Charm Fabric Conditioner with Bloom Fresh Technology. May antibacterial na at ka-bloom sa bango ang damit. Charm Fab Gold, bakit makabloom sa charm? Walang amoy kulong, kahit sampay sa loob. Makabloom sa charm. Charm Fabric Conditioner. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Hi! Si Bel Mariano ni. Naa ba kay dream career? Maski unsa pa na, push ra gyud. Kung ganahan ka sa kusina, ipatilaw sa kalibutan, unsa ka tamis ang kinabuhi. O di ka ha, mahimong empowered athlete nga kaya i-inspire ang tibuok nga team. O di ka ha, purpose-driven influencer nga kaya mo spread og positivity. Paninguha akong unsa imong gusto ug ipasundayag imong katamis, uban ang Juicy Cologne. Hi sweeties! Si Bel Mariano ni. Gaawhag nimo nga kanunay ipakaylap ang pagkabuotan ug pagkapositibo pinaagi sa pagpasundayag sa imong katamis, uban ang Juicy Cologne. Mancha, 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 kadamo labada. Sa unang ahulong pa lang, si Breeze ang gahuka. Based on lab test mud and polyester, results may vary. Mancha, Breeze 3 washes pang ka na. Isang 3 times damos ang laba. Breeze 3 washes pack. Refers up to 3 wash loads, up to 18 to 20 pieces per wash. Breeze! Yes! Ang surf bar, may pack na maganda. Pula, puti, ha! Power pula, surf yan. Power puti, surf yan. Ang power ng surf bars, ang galing-galing. Power pula, surf yan. Power puti, baret ang gustong-gusto mo, may power galing. Surf bar, ibang look, same galing. Presyong wais pa rin. Surf yan. Hirap magpahinga? May mga gamot para dyan, pero relax. Mag-Efficacent Oil. Sa unang amoy at hagod, ramdam ang ginhawa na trusted by all. Unahin ang trusted ginhawa. Unahin ang Efficacent. Methyl salicylate plus menthol plus camphor is a generic name of efficacent oil. If symptoms persist, consult your doctor. Straight to the